Modality a committee along Karbi Anglong laben di Mahasau Penta Amen Thaponang Jipusi Karbi Anglong Golf ATA atum Kachuningri. Ningkan ingkoi pen Sarihuti Kundajan Arat Ingchinaplang Kateroy non puanta Joon Elang. Jaiponga hiti along HAD Minister Ari Dengpen Jojor Cholan Ahem Kangpu. Kardom pini midday news madan harlo berta lompen ilisami juli baby nonar jekta bertang tonpen. Sorkar kedeng ponpe school hai hui non sorkar pen kedeng ponje aphan kache sekalong kedoan rajchari asong ja atum lapen hamphang asong atum RD pidunang jipusi Karbi Anglong Golf Aided Secondary Teachers Association atum kachuningri padopon. Kedamtang Preni Pai Kre isi arni Dokmoka Forest Abialong ada Porpai Sirkep Malom Karbi Anglong Golf Aided Teachers Association atum akiduk akisungalama puthak Pherangkia Mai Phasi Chethanpon Pherangkia Mai along alanglidum kaninja tengke Ladakh 6 Schedule along riarlo non anta Ongdung School College Sorkar Kacheparideng Avilang Laso puthak nilitum penangan arni pen nang chesongbom wangbomlo Setame pini arni angta kichunjang thek chethek ponong lelang যেটো সরকারের মডেলিটি বনাবৰ কাৰণে যেটো কমিটি গঠন কৰি দিছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাৰৰ এখন প্ৰতিনিধি তাতে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে কাৰণ আমাৰ ইয়াত প্ৰতিনিধি নোহোৱাকৈ একাত কমিটি সকলে যেটো প্ৰতিবেদন জমা দিব চৰকাৰক আমাৰ কাৰ্বি সমস্যাসমূহ ভাঙি ল'ব বুলি আমি নাভাবো আমাৰ সদস্য লাগিব আমি সেইখিনি দাবী জনাইছো ইয়াৰ উপৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন সংগঠন আমি কাৰ্বি লামাই বা কেএসও ধৰি বিভিন্ন সংগঠনক আমি অনুৰোধ জনাও non BTR ekor ateng pen Bodoland ahwar arlo sorkar kedeng ponpe school college hai hui do an lapen Assam alongri Trek Jama district along kidu Bodo medium school hai hui sorkar pen kedeng ponja phansi EC kapachini alo paklang bonno Laso along 6 Schedule ahbar kaparo sorkar kedeng ponpe school hai hui do anta sorkar kedeng ponja phan EC abarsai deng bonno setame bangso kapachini alo mate notification alo along Kithek dulong tengke modality ka selamjia committee along non amat ke Karbi Anglong apendi mahasau pen inuta phanta amen thapon pelang lasila so along KAEC CEM Tuliram Ronghang MP HAD Minister MLA Pendanglok Karbi Anglong hamphanga song ke do anatum sitami RD pidunsi kemi athe non avar sai kemia ho jongsi pangwedun kranglo pulote kebangji arni sorkar pen kedeng ponpe school college hai hoi sorkar kapadeng ponja phana bangke sungkrungji Lasila soalong ilitum kado kabia tumta kacera pacito kenang sot pusi Pherangkia Mai long pen alang litum kachuningri padopon. Karbi Anglong la pen Dimahasau pen Jenglok BTR pen angtan ketu 6 Schedule area salong long standing provincialization school provincialization la so problem ke kichun pongdi isi ang theglo labang. Athelang litum BTR record 6.3 at engkulote BTR along kidu high school atuma phan provincialization pon enai up to date that without any terms and conditions la pen BTR pen angtan along kidu Bodo medium high school do anawe am la hai ke without any terms and conditions alang pachun ponang di la puson se halaka on kilong lasi implementation kono Dokmoka pen Samsung engti Karbi Anglong live Rongrop arlo mesen atowarle dosata langroi langjeng along bangke ke mesen adolong kenang so towarle mesen seta dolong jongsi kahingno nang dokoklo pulote achara son seta me kasek sak thedum lapen kedam ke bang seta me eok chekomrom dobino Karbi Anglong arlo along atok anoke doara ratum non puanta mesen alang kabe ke mesen atowar kabe ke mesen se kachelang hem kabe pendanglo ke ongdung kaching thudun thekthi adim dopi khangjanglang lason si nilip development block asa hempen kilometer ke thom kahelo towar pi along ke don pet adolong kahino ajok Karbi rengma kacheleng ki sungpen loksi parai harai checkup nang bomlo bangso adolong pensi arniwang rong tikep so seara ratum thoi inglong cheleng ponang bomlo
ahok bangso adolong kedam tang ningkaning koya prang kim rang ponlo bonta atheng pi kithu edpen kangjir thanga jok nona bangke a ingchina plangsi den royan chorlo bangso ajok arnibang ka cheleng araratum kedam a okche komromsi nang rokoglo lasi KAAC kachare atumpen radaphan matha ponra mesen adolong selampi ponasonte radaphan aliduji Choki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live Jaipong Havara Longta Chojor Cholan Ahin Chihung Donang Jipwa Jok Kedam Tang Preni Pai Crazy Arni Jaipong Along Chojor Cholan Ahem HAD Minister Sumrong Hang Arideng Pen Kangpu Hithi along Lohan ka Chojor Tumta Ahem Avi Pulute Arni Arve ka Chingtang Nangaduk Dopik Pe Non puta ke ongdong ahawara longke ke thirklong chojor cholan ahem kabidara joini chojor cholan ahin katikuga sondo lapusana pora hud Assam HAD Minister Sumrong Hang ahin pen chojor cholan ahin kangthur ponjia phan lapen aning kirung pon thekja phan pura jaipong along chojor cholan ki thirklong ahem kikimpi patang pilo bangso ahem kedam tang preni phai kre isi arni alangli methang amatsi ingpu danglo Kangpu asai kedeng ahod langhin VDC Amaipu Kansai Basumatari VDC Chunbang Krishna Basumatari KAAC Administrative and Economics Reforms Chairman Uttam Brahma Pendanglok Jaipong Ahawar Rongasar Klapen Kethe keding atumta Chetongdon Chojor cholan ahin pinipen ke Arni Arve Chingtang Jokprotpo La soa joini nilitum chojor cholang doan ahin pen HAD Minister Sumrong Hangaphan Kurwang Thu lapen Chorolo pusi Ningkang Samalam Chepaklang Renti Langhin pen sarpang ring tigathar Karbiang Long Live Tangte normalam so dihina mophan birtang tonic sena Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam jia phan apordu redat pusitami matha ikri bangso akuladalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina mopi puthot birta arju thiglonang. Karbi Anglong angkang pia longpen langpang bardam lote virwar hawarta isi kipa phidunai alongrilo bonta kedam tang arni KAACEM lunsing terona hinpen radaphan matha pen virwar hawaralong nangka homri thekapot virwar arat kachoro bajarpon aho virwar hawar kedam tang sarkar ke claim kedam pen langdam pulote virwar ahawar alongke thang kaching thurta thekpon longle Bonta non ke dobom mati BJP sarkar atumpen virwar ahawara radaphan matha ponsi lapen virwar ahawara longta kapreka dima long asonsi chingthulu nangji pusi asonason ka chingthurasai dengponlo lasonsi rong robajo towar pendanglo school boundary wall PMGSY atobar SOPD council work kachari messenji aphan school ahem borenga barsai PHE PHC penang an ka chingthura barsai thekponlong Lapanan parta virwararat akari KAACEM lunsing teron nang humri nang jipu radamang kahiman pona puthak kedam tang phomkuru arni virwaralong nang kahumria puthak rat aning karong chepaklangsi virwararat pen KAACEM lunsing teron aphan kachoro pachirpong Lasonsi kebangjilang arni setami virwararat aphan lapusonsi kachingthura sai nang pali bompo pusi EM lunsing teron aphan ningje thipon lopusi ningkarong pen ningjepong Virwar Gop apias angkang BJP kangdang amai nilitum ka chopapon EM sar lunsing terona farman mate BJP a farman labangso ahawarlong ke claim kedam BJP a songpen mesen tuang thek nilitum che thek longsi
Denarong pen Bikram Teran Karbi Anglong Live. Hamren Rong Supialong Ingdenget Home Business Association of Hamren Song Kahachiarni Katalon. Ada por phainer ke ba por pen song amai phu harsing ingti ka thar pen lama kangthura bai kangalong chunbang holison teron pen cherap chidodun. Business Association of Hamren Ingdenget Home Song Kahache Arni Katalon Pon Hamren Multi Utility Building Krumsing Sayang Deng Katalon Pon abai kangalong ongdung beha bepar aking kamanat ningkihang akorti lapen ingjiratung chetongdon. Business Association of Hamren Asong Pen Athi Pialam Thi Kiding Pon Laki Beha Lapen Ke Ekisong Chihung Pononang Pualam Thi Bensi Ingdenget Home Song Kahache Katalonarni RD Kibipon Theklong. EC Ahawar Hapat Kachiraikom Anparta Mithang Thir Tong Kering Japan Pulote Jasemet Beha Bepar Vekpino. Bonta Apor Aphan Chinghon Begnanchi. Apor Aphan Kachinghon Thekte Henlo Kengkam Kaching Thulon Thekte. Lata EC Aprisamasong. Karbi Karbaga Khayatum Jasemet Beha Beparalo Tianat Kengkam Kapaprang Dun Thek Japanpura Business Association of Hamren Asong Pen Surihini Ra Krener Kep Anikan Mizoram Alongri Aizol Along An Palidamsi Asonason Kibu Keleng Kapasai Nialong Kahomri Damasai Dengdamlo Lasonsi North East Angkang Along Penang Anadim Humri Damiksi Bidi Sore Cepacoy Damlo Karbi Anglong Life Upon Kapachinia Tenki Prabjin Pen Alangitum Karbi Anglong Angkang Pia Pan Anta Kamatha Ponang Japor Derdelo Labang Soalam Business Association of Hamren Songamai Phu Harsing Ingtiga Tharpensi Pachini Pon Business Association of Hamren Song Amai Phu Harsing Ingtiga Tharpen Perangkia Tumangnum Kapachinia Tenki Song Keseng Pen Penang An Achievement Klanglo Pen piningan ningkan get home pinian mian ningkan get home arta choklo Sikedam tang nilitum sengdet pen piniarnian kache thek damlong la bangke la so achievement na bangke pinan che thek ponlong lo thek long bangke la hello pini hamren along mat pusitame biha bipar na thu jasemet pet karbi akhe tu kachi hung ba karbi akhe ansu se mane biha na thu kapa phrang ponjia la so motiva bangke abang putin stame mathapon la sonsi income thek ponlong lo Aho Lapuson Song Kaparjapen Beha Bepar Amek Kaprek Aloti Kangpulake Momo Aovea Hud Anta Isi Purkima Sonsi Manpo Business Association of Hamrena Songpen Kahemanda Mamang Laki Arsik Jitbinong Alang Lituma Songpen Kengkam Kachejor Pidam Laki Jasemet Sokarbi Aphan Karbi Jasemet pet karbi akhe tum phansi ni tum kamatha dam pen ajoine si kapre ka astate ba kapre ka khe tum phan pustame la so ni tum kaching ki ka chethan la so biti sore pustame ni tum kaching waipon dudu Laso Amayalong Manpeng Aluhi Sarpo Soil Conservation Board Chairman Ronjit Teronaphan Anparta Phapang Jangaluhi Pen Ahoy Amaipu Richardson Hanse Pen Chenglo Ongdungatum Chetongdun News Report Rongbong Terang Karbenglong Life Hamren Inglong Asoa Khayalong Aning ke hang nai lapen aning ke dok naya ok laki long honga ok hanlo long honga ok le avite Mai thaya long setami inglong aso phanke kicho kijon aning kang samseta do bonta kiramtang preni phai kri si ani umrong so alongri boro lar phengalong long honga ok kicho pen bang plikep societum kisu cholong loklo Sorkari Rongasara Longpen Bangso Puthak Birta Kelong Pona Tenke Kiramtang Phomta Arni Boro Larpheng Angkangaru Kidu Prek Jamahem Tunatum Long Honga ok kichuajok kisu cholong loklo Bangsojok kisodet atum umrangso civil hospital along an si chelang damnang koklo. Sekelanga hema longpen kapachini pona tenke break jama hemtuna longpen kibi kithi pangrumpet bang plike batum bangso along honga ok kechupen keso cholong ponlo keso kachelang bomatum nonamat keso ahir ke tanra asonsi thekpon long
lasi keso dadatum se kache langji aphan prabjin pen akherap nang pinangji pusi Dima Hasao Autonomous Council CM Debolal Gorosa aphansi rongasar kamsing ronghang kachuningri padopon Berlakunya SGB Patumi Penigang Samapur itu nahem fakat pen hala so phak ok kisu wa birta du se tachini ne pen yok aso phak ok nam dun se kadu ka ve pinangan arar tum bang chigar phok ba thomkar phok arar bang su der si pini dagu mung su hospital lang si kisu jewan la non kisu bang ki meyang ring pinangan tum dun lo pinangan tum ke lan ki meyang thek la pu bang la si ne ni hin pen la Nituma CM Debolal Gorosa Phan kirap chahang lo alang li phan isi nituma ikon lapu nitum sipi pelo alang li muni dar mo suria tadu mandala president phan alang ni pathai ta chok nasal phan chuni ringa CM Debolal Gorosa यहाँ सभी बैठे हुए हैं 930 बेडेड रूरल हॉस्पिटल में। इसमें हम लोग ऐसे बीमार मिला कि कभी ऐसे गोष्ठी की तरफ से बीमार नहीं मिला। तो ऐसे बीमार तो आप लोग भी नहीं देखा होगा। जैसे एक गोष्ठी का गांव का है बरोला पे सब ऐसे बीमार है, जैसे भूमि पैर ऑटोमेटिक ये जे हुआ। इसका कारण है हम लोग का गोष्ठी में एक तो सुअर था, तो सुअर खा के हम लोग सब इफेक्ट हुआ। तो हम इसलिए बोलने मांगता कि हम लोग का CM गौरसा जी को अनुरोध करता है जैसे ही जिंदा होने से भी आप मदद करेगा बोल के आप हम लोग आपको अनुरोध करता है। Rong so pen Linson Ronghang Karbeng Long Live Tang tepini anarlo berta gelapan sikang tonik lo domai thak me arni ki me